Takadzwa nga Murena, na zwine ra zwi ḓivha ri ḓo vha nzimana. Kha ri ye ri vha vhudze mafhungo a u ḓifha a Yesu Muhanyisi, vha ḓe vha tshidzwevho. Ndi khou vha ṱanganedza kha ino pfunzo, ndi tshipiḓa tsha vhuna tsha pfunzo ya u thoma kha mutevhe wa pfunzo nga ha ḓivhazwakale ya kereke ro sedza tshandululo. Vhashu ro sedza na ḓuvha heḽi ḽa ṋamusi ḽine ra vha ri tshi khou pembela, ri tshi khou livhuwa Mudzimu we a ri sika, a ri vhea kha tshifhinga tshenetshi kha vhupo vhune ra vha khaho, miḓini ya hashu na lushakani, ra vha na maitele na mvelele na vhufa vhune ra vhu pembelela. Kha ri rabele. Mudzimu Khotsi ashu, vhone vha re Khotsi ashu nga Yesu Kristo, ro ḓala dakalo mbiluni dzashu u ḓivha vhone sa musiki, sa muvhavhaleli, sa ene a re nṱha ha zwithu zwoṱhe a zwi langaho, a zwi vhusaho. Kha vha khoḓiwe, kha vha rendiwe. Ri khou ḓa kha vhone Khotsi ashu ri tshi khou livhuwa phanḓa hashu hu na ipfi ḽavho ḽine ḽa ri humbudza zwinzhi nga ha vhufa, nga ha mvelele, nga ha maitele ashu sa lushaka, sa mashango. Ri khou ḓa kha vhone Khotsi ashu Ramaanḓa oṱhe ri tshi humbela uri vhone kha vha ri farise nga ḽone ipfi ḽavho, uri ri pfesese vhubvo hashu, vhuimo hashu nahone vhuyo hashu, uri dzina ḽavho ḽi dzule ḽi tshi rendiwa ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe. Kha vha vhe na riṋe vha ri farise Khotsi ashu, vha ri hangwele he ra vha khakhela, nga murwa wavho mutshidzi washu Yesu Kristo, vha ri ṱanzwe vhutshinyi hashu nga muya wavho, vha ri farise u tshila ri tshi vha pfa, ri tshi tata vhutshinyi, dzinani ḽa Kristo. Amen. Vhashu, ndi khou takalela uri ri dzhene kha tshipiḓa hetshi tsha vhuna tsha pfunzo yeneyi ya u thoma, ri tshi khou vhala Genesi 10, ri vhale u bva afho kha 1 u swika haningei kha 11. Ngea madzina a lushaka lwa vhana vha Noaxe ndi Semu na Hamu na Yafete. Vhe misi maḓi mahulu o fhira, vha bebelwa vhana. Vhana vha Yafete ndi Gomere na Madai na Yavani na Meseke na Tirasi. Vhana vha Gomere ndi Asikenasi na Rifati na Thogarama. Vhana vha Yavani ndi Elisha na Tarasisi na Kitima na Dodaimi. Kha vhenevho ha bva vha dzitshakha dza zwiṱangadzime, vha tshi ya nga mashango avho na nga nyambo dzavho na nga mirafho yavho, vhe dzitshakha. Vhana vha Hamu ndi Kushi na Mizraimi na Puti na Kanana. Vhana vha Kushi ndi Seba na Havila na Sabutha na Ragama na Sabateka. Vhana vha Ragama ndi Seba na Dedani. Kushi o beba Nimrodo, ndi ene we a ranga u vha wa maanḓa fhano shangoni. O vha e mudzimba wa ndele phanḓa ha Yehova. Ndi zwine na zwino hu tsha ḓi pfi mudzimba wa ndele phanḓa ha Yehova, muedza Nimrodo, he muvhuso wawe. Wa ranga ndi Babele na Eree na Akhadi na Kiline shangoni ḽa Sineiri. A bva kha ḽeneḽo a ya Asuri, a fhaṱa muḓi wa Ninive na wa Rehobothe Iri na Keia. Kha Genesi ndima ya 11 hapfi shango ḽo vha ḽi na lulimi luthihi na kuambele kuthihi, vha tshi pfulutshela thungo ya vhubvaḓuvha vha wana mudavhi shangoni ḽa Sineiri vha fhaṱa hone. Vha langana vha ri, iḓani ri forome tshidina, ri tshi fhise tshi tswuke. Tshidina tsha mbo vha matombo avho a u fhaṱa, khulamavu ya mbo vha matope avho. Vha ri, iḓani ri fhaṱe muḓi na mutsheṱo mulapfu une ṱhodzi yawo ya guma makoleni, hu vhe u ḓiitela dzina, uri ri sa ḓo balangana na shango ḽoṱhe. Yehova a mbo tsa a vhona muḓi na mutsheṱo une vhana vha vhathu vha khou fhaṱa. Yehova a mbo ri, nga ngoho lushaka ulu ndi luthihi, vha amba luambo luthihi. Zwine vha khou ita afha hu kha ḓivha u ranga. Vha ḓo ṱuwa vha tshi ri, a huna tshine tsha ri kunda. Litshani ri ye ri piringanye luambo lwavho uri vha si tsha pfana. Huno Yehova a vha balanganya vha ṱuwa henefho vha ya mashangoni oṱhe, vha si tsha fhaṱa uyo muḓi. Ndi zwine fhethu afho ha pfi Babele, ndi uri phiringano, ngauri henefho ndi he Yehova a piringanya luambo lwa vhathu vha shango, ndi he Yehova a vha balanganya na shango ḽoṱhe. Vhashu, ndo takalela uri kha tshipiḓa hetshi ri ambe zwiṱuku ri tshi khou humbudzana nga vhufa. Vhufa ndi tshi khou amba maṅwalo e vhathu vha sia, ane ngao ra kona u ḓivha uri a tsina Abrahamu na Isaka na Yakobo na lushaka lwa Vhaisraele vha sathu vha hone ho vha na ḓorobo khulu nga maanḓa. Hezwi zwithu zwi khou bva kha vhufa, zwi khou bva kha maṅwalo e a ṅwaliwa ngei Mesopotamiwa, a wanala o sala a hone. Ndi tshithu tsho thoma. Tshiṅwe kha haneyo maṅwalo ri ḓo sedza na mulayo kana milayo ya Hammurabi. Hoyu Hammurabi ndi khosi ya vhuṱanu na vhuthihi ya Vhaamori ye ya dzula ngei Babele, ya kuvhanganya milayo yo no fhira 282. Heyo milayo yo wanala yo koriwa kha tombo ḽitswu kheḽi, ya koriwa zwavhuḓi i tshi khou ṅwaliwa kha tombo ḽeneḽo nga luambo lwa tshi Kaladea, Akkadian, luambo lwo thomiwaho ḓoroboni ya Sumeria. Then ri ambe zwiṱuku nga Egipita. Ri ḓo ḓi amba zwinzhi nga Egipita, fhedzi ri ḓo amba zwo zwi tshi khou livhana na vhufa havho, maṅwalo, vhurereli havho. Ro sedza uri ho vha ho imisa hani, zwi amba mini na kha riṋe. Kha ri thome zwavhuḓi kha maṅwalo haya e a wanala Mesopotamia. Vhone vha fanela u humbula uri ḓorobo yo thoma ndi Sineiri, ndi hune dzi ḓorobo ṱhukhu hedzi dziṅwe dza vha dzo khuruṱanyiwa dzi tshi khou pfhi kha ri vhe na ḓorobo nthihi hangei Sineiri ine ya khou rangwa phanḓa nga Nimrod. Vho vha vha na luambo luthihi, kuambele kuthihi, vha tshi khou ita zwithu zwithihi, vho rangwa phanḓa nga Nimrod. Nimrodo ndi hoyu ane a vha makhulukuku wa lutsinga lwashu. Ndi ṅwana wa Kushi, ndi ṅwana wa Hamu. Kushi ndi ane rine ri ḓibaḓekanya naye Afrika. Zwino muAfrika wo thoma ndi ene murangaphanḓa wo thoma wa ḽifhasi ḽo thoma. Ri khou zwi wana kha Genesi 10 u bva afho kha 6 u swika kha Genesi 11 verse 9. Musi vha tshi balanganyiwa, vha khou balanganyiwa ngauri na musi vha tshi khou ita mushumo wavhuḓi une na Mudzimu a u amba hafho kha Genesi 11 verse 6, a tshi Yehova a tshi ri, nga ngoho lushaka ulu ndi luthihi, vha khou pfana, vha khou funana, vha khou funa u ita zwithu zwithihi, a zwo ngo khakhea. Musi vhone vha tshi kuvhangana na lushaka lwa havho na vhana vha havho na muṱa wa havho, vha tshi livhuwa Mudzimu nga u vha havho na luambo na mvelele na maitele na vhufa, hune vha kona u vhona uri hu na zwithu khezwi zwo siwaho nga vhomakhulukuku washu, a songo khakhea. Mudzimu u khou ralo kha Genesi 11 verse 6. Vha amba luambo luthihi. Zwino thaidzo kei, zwine vha khou ita afha hu kha ḓivha u ranga. Vha ḓo ṱuwa vha tshi ri a huna tshine tsha ri kunda. Thaidzo ndi u ḓihudza, ra sa dzhenise Mudzimu, ra sa vhone Mudzimu kha zwine ra ita, ra ita zwithu ri tshi khou kandekanya zwine Mudzimu a amba. Mudzimu o vho amba mini? Ha ngo amba hezwi zwine zwa vha afha kha verse 4 ya ndima yo thoma, musi vha tshi ri iḓani ri fhaṱe muḓi, a zwo ngo khakhea, na mutsheṱo mulapfu, a zwo ngo khakhea, une ṱhodzi yawo ya guma makoleni. Ndi hayo makoleni ane vhone vha fanela u sedza zwavhuḓi, ngauri mutaladzi u tevhelaho uri hu vhe u ḓi itela dzina. Vha khou pfa khakhathi, u ḓi itela dzina, ri ḓi rendise. Zwikhoḓo zwe zwa vha zwi tshi fanela u ya kha Mudzimu zwi vhuyele kha riṋe. Nduvho dze dza vha dzi tshi fanela dzi tshi ya kha Mudzimu dzi gume kha riṋe. Ri ḓi itele dzina, ri ḓi giginye dzikhana, ri tshimbile zwiṱefu zwo imela nṱha, ri tshi ḓihudza. Ri khou ḓi itela madzina uri ri sa ḓo balangana na shango ḽoṱhe. Mudzimu o ri mini? Bebani ni ande, ni ḓadze shango ḽoṱhe. Vha khou tou lwa na Mudzimu directly. Mudzimu a balangana. Zwino musi vho balangana, ḓorobo dzo fhaṱiwa. Ndi uri tshiṅwe tshithu tshine vhone vha fanela u tshi vhona nga muthu ndi uri u a kona. Hu na tshilidzi guṱe, General Grace, ye Mudzimu a itela muthu. Muthu o sikiwa uri a kone u bveledza zwithu. Muthu o sikiwa lune u a kona u ita ḓorobo. Vho ita dzi ḓorobo na musi vho balangana, na musi nyambo dzi si tsha, vha si tsha pfana nga luambo. He vha ya hone, he vha balangana vha tshi ya hone, vho fhaṱa dzi ḓorobo nnzhi. Zwino khamera i khou ri sumbedza ḓorobo dze dza fhaṱiwa Mesopotamia, tshipembe ha Mesopotamia, hafho hune ra ri Iraq, Kuwait. Ho vha na ḓorobo dze dza fhaṱiwa, vha ḓivha zwakale vha khou ri ri tshi gwa ri tshi sedza fhasi ri khou wana hu na masalela. Ri tshi guda haya masalela ri khou vhona hu na zwithu zwo ṅwaliwaho, hu a ḓivha na zwiṅwe zwithu zwa mvelele zwa vhufa, hu a ḓivha na dzi phiramidi, ndi dzine vha dzi vhona Egipita. Zwino dzo ḓi vha hone Sumeria, Akhadia, dzo ḓi vha hone u ya na dzi ḓorobo dza Babele. Dzi phiramidi ndi hedzi dzine vha dzi vhona Egipita. Ndi zwithu zwine zwa wanala na vho Iraq hangei. Dzi ḓorobo dzedzi dza u thoma dza vho Nimrodo muAfrika. Ndi muthu o rangaho phanḓa musi hu tshi khou fhaṱiwa muḓi hoyu wa Sinairi haningei Babele. O ranga phanḓa Nimrod. Zwino ho vha na vhufa, hu na vhufa na zwino. Ho phaḓalala, vhone vha zwi ḓivha, ri ḓo guda nga Afrika, ri ḓo guda nga dzi ḓorobo dza Afrika, vha ḓo zwi vhona uri hu na vhufa vhunzhi. Vho ri khakhelaho ndi avha vho ḓaho nga murahu, vha vho amba uri Afrika ho vha hu swiswini. A si zwone na luthihi. Murangaphanḓa wo thoma ane Bivhili ya mu amba ndi Nimrod. Zwi amba uri o gudisa vhana vhawe, o gudisa lushaka lwawe, na musi vha tshi pfuluwa vhaṅwe vha tshi ya vho Egipita, vha tshi tsa naḽo, vha tshi ḓa vho Ethiopia, vha sedza dzikereke dza hone nga nḓila ye dza fhaṱiwa ngayo, vha ḓo zwi vhona uri hu na vhutsila vha tshi ita zwithu zwavho. Dzikereke dziṅwe dzi khou fhaṱiwa matomboni. Vhufa ho vhu hone, a khou ambiwa nga zwithu zwine zwa khou tou loriwa. Hu khou ambiwa nga zwithu zwine vhone vha kona u zwi vhona vha ri khetshi. Zwithu hezwi zwo itiwa kale. Zwino tshipiḓa tsho thoma ndi khou nyaga u amba nga maṅwalo. Maṅwalo haya a cuneiform ndi maṅwalo a Sumeria. Hafha Sumeria hu khou vhaleliwa uri nga miṅwaha ya vho 3200 u swika vho 2300 BC, Yesu a sathu bebiwa, ho vha hu na dzi ḓorobo khulwane u mona na Sumeria. Vho sia maṅwalo a dzhiwa na nga havha vha Akhadia, ndi iṅwe ya dzi ḓorobo dza hanefho tshipembe ha ha Mesopotamia. Sargoni khosi ya Akhadia vha tshi dia muḓi wa Sumeria we wa vha u tshi vhusiwa nga vhotshifhe, zwo thoma u vhonala Sargoni a tshi thoma u vha khosi khulu, a tshi vha na empire khulu, a tshi kunda dzi ḓorobo dze dza vha dzi nga tsini. Na musi na yawe na wawe muvhuso u tshi kundiwa, u tshi fhelelwa nga maanḓa, vha wana hu tshi thoma u mela muṅwe muvhuso wa vha Asuri kana vha Assyrian na muvhuso Babele. Babele vha wana musi vha Akhadia vho no kundiwa, hu na mivhuso mivhili wa Asuri devhula na wa Mesopotamia, zwihulwane Babele tshipembe ha hone. Ndi hune nda khou ṱoḓa uri ri ambe ngaho, ngauri khosi ya vhuṱanu na vhuthihi ya muvhuso wa Vhaamori ndi muvhuso we wa khunyelela Babele, wa fhaṱulula Babele musi ḽo vha ḽo wela fhasi ha vha Akhadia. Vha u fhaṱulula, vha tshi u fhaṱulula ri khou wana heyi khosi ya vhuṱanu na vhuthihi ya vha Amori. Zwino hezwi vha tshi pfa ya madzina, vhathu vhone vha ḓi dzula tsini na tsini, hu tou vha uri vha ḓivha na zwiḓorobo ḓorobo ḓorobo. Zwino hu ḓivha na vharangaphanḓa. Zwino khosi ya vha Amori yo kunda vha Akhadia, ya kunda dziṅwe ḓorobo dzi re tsini. Zwino ya vhuṱanu na vhuthihi ndi Hammurabi. Ri khou mu ḓivha nga maṅwalo, ri khou mu ḓivha nga zwe zwa ṅwaliwa, zwo wanala Ninive, devhula hangei ha Mesopotamia tsini na Harani. Ri sathu wetshela kha ḽino ḽa Palestina ḽa Vhakanana, nṱha ngei devhula ndi yone buroho ya u ri isa kha mashango a vho Kanana. Ndi yone buroho ine ya ri isa Europe ri tshi bva Mesopotamia nga ngeno. Zwino hu khou wanala tombo kheḽi, heḽi tombo ḽo ṅwaliwa, ḽo koriwa, ḽo koriwa, ḽo koriwa milayo. Hoyu Khosi Hamurabi wa Vhaamori ane musanda wawe wa vha Babele. O lwela uri a kuvhanganye milayo, ipfi ya Hamurabi, milayo ya 282, milayo i yelanaho na zwa zwiṱangani, i yelanaho na kuvhusele, i yelanaho na matshilele, i yelanaho na zwa vhuvhambadzi. Tshihulwane hu uri ri fanela u ita vhululamisi. A hu na mmbwa yo no ḽa iṅwe, a hu na ane a fanela u tsika muṅwe, hu fanela u vha na justice. Vha sa koni u ḓiitela vha songo tsikiwa nga vhane vha vha na zwavho. Yo vha i milayo yavhuḓi, arali vha i vhala vha ḓo zwi pfha uri yo vha i milayo yavhuḓi. Mara tshine tsha vhonala ndi tshetsho tsha uri a yo ngo tshiliwa naho yo vhaḓiwa ya vha yavhuḓi, ha sumbedziwa na uri arali muṅwe a nongola muṅwe ḽiṱo na ene u ḓo nongoliwa, a ṱhukhula muṅwe tshanḓa u ḓo ṱhukhula. Heneyi milayo ine ra i vhona na Bivhilini vha wana kha tombo heḽi ḽa Hammurabi i tshi zwi tshi vhonala. Ndi tombo ḽo wanalaho ngauri arali muthu a ṅwala tomboni vha a zwi pfha uri zwi khou amba mini, zwi a vhulungea. Vhaṅwe vha ita matope, ri ḓo pfha nga ngazwo musi ri tshi ya kha Vhaegipita. Ndi tshithu tsho thoma tshine nda khou ṱoḓa uri ri tshi vhone, mara kha tshetsho tshithu tsho thoma ri guda na uri milayo i a vha yavhuḓi yo ṅwaliwa hu na constitution, mara tshiṅwe tshifhinga hu avha na u poidza na u bonya ḽiṱo, ha vha na tshanḓa nguvhoni zwi tshi khou ya ngauri vhaṅwe vha na tshelede. Ri zwi vhona musi hu tshi sengiwa mafhungo a muthu ane a vha na tshelede. Havha vha mulayo vha zwi sedza vha wana tshiṅwe tshifhinga vha tshi bonya maṱo, tsengo ya hone i tshi dzhia tshifhinga nahone mafhungo a hone maṅwe a tshi sedziwa nga iṅwe nḓila. Zwino na kha milayo heyi ya Hammurabi ho itea zwenezwo. Ndi yone phambano khulwane na milayo heyi ya Mudzimu ye a i ṅwala nga kha Mushe thavhani ya Sinai. Mara tsha tshithu tsha vhuvhili tshine nda khou ṱoḓa uri ri tshi vhone nga u ṱavhanya, zwavhuḓi vhuḓi ndi tsha vhuraru, ngauri ro amba nga maṅwalo o wanalaho Babele, ra amba nga mulayo wa Hammurabi, mara tsho fhedzisela ri fanela u amba zwiṱuku nga Egipita. Nṋe na vhone ri fanela u pfana hafha uri Meziraimi ṅwana wa Hamu, Puthi ṅwana wa Hamu, Kushi ṅwana wa Hamu na Kanana ndi vhana vha muthu muthihi. Meziraimi zwavhuḓi-vhuḓi ndi Egipita. Zwino hoyu Meziraimi ane a pfi Egipita o ri a tshi bva hangei Babele vha tsa naḽo khevha ḽa vha ḓiwana vha Egipita. Kushi ndi zwone vho Nimrodo vhaḓuhulu vha hone zwezwi vho ranga phanḓa hangei Mesopotamia, vha tshi pfuluwa vhana vha hone vho ṱuwa khevhaḽa, vha fhiruludza vha fhira na Egipita vha ya Ethiopia, Sudani vha phaḓalala naḽo. Ndi vhana vha Kushi. Miziraimi a sala Egipita kana vhaḓuhulu vha hone vha sala Egipita. Zwino khamera i khou ri sumbedza Egipita sa fhethu he ha bvelela. Ri ḓo amba nga Kushi na lushaka lwawe tshifhingani tshiḓaho. Kha muvhuso wa Egipita wa Miziraimi u ambiwa wo khethekanyiwa nga zwipiḓa zwiraru. Hu na muvhuso wa u thoma wa vho Farao une musi hu tshi sedziwa masalela vhufa havho vha wana nga vho 2700 u swika nga 2200. Hu na maṅwalo ane a dzumbulula uri wo vha vha muvhuso wo vhusiwaho nga vho Farao. Ndi zwifhingani zwa musi hu tshi khou fhaṱiwa na dziphiramidi dzine ra dzi ḓivha na ṋamusi. Dzo vha dzo rangwa phanḓa nga vhavhusi vho no pfi vho Farao. Zwino ha vha na muvhuso wa vhukati. Muvhuso wa vhukati wo vha muvhuso wa vhathu, wo thoma hanefha nga vho 2040 BC u swika nga vho 1783 BC. Hezwi ndi zwone zwifhinga zwine ra ri zwa vho Abrahamu, Isaka, Yakobo. Ndi zwifhinga zwa musi na Vhaisiraele havha vha 70 vha tshi dzhena ngei Egipita. Vho Yosefa vha khou wana hu na muvhuso wa vhathu, muvhuso wa vhukati. Ndi masalela nyana a dzi benefit dza muvhuso houḽa wo thoma wa vho Farao. Zwino ho vha hu kha ḓi vhusa Farao wo fhedzisela we a pfukisela muvhuso wawe kha musidzana wawe. Vhaṅwe vha ri ndi hoyo musidzana we a vhona Mushe a mu phulusa, o fhedza a vhusa. Zwino vhukati ha muvhuso wa u thoma wa vho Farao na muvhuso wa vhukati ndi tshifhingani tsha musi Vhaisiraele vha tshi khou dzhena kha ḽa Egipita. Zwino musi Yosefa a tshi tshidza lushaka lwa Egipita na dziṅwe dzitshaka, ho vha hu hone mafhedziseloni a muvhuso wa u thoma na mathomoni a muvhuso wa vhuvhili. Vha ḓo zwi pfa musi zwi tshi ya vhukati, musi Yosefa o no fhedza mishumo yawe, o no tshidza lushaka, vho no dzula Goseni, vho no ita miṅwaha, hu thoma u shanduka kuvhusele, hu thoma u ḓa muṅwe Farao. Ndi Farao hoyu wa Mushe, ndi miṅwe mivhuso, ndi muvhuso wa vhukati. U khou ḓa hu tshi khou fhela muvhuso wa u thoma wa vho Farao, hu tshi khou fhela zwe Yosefa a zwi ita a kha ḓivha kha muvhuso hoyu wa u thoma wa vho Farao we a vha tshipiḓa tshawo, Vhaisiraele vha tshila zwavhuḓi u bva kha 70 vha swika kha vho 2 million. Zwino hoyu wa Mushe ndi muṅwe, ri ḓo amba ngae tshifhingani tshi ḓaho. Mara tshithu tshine vhone vha fanela u tshi pfa ndi tsha uri vho Abrahamu vha tshi sala vha tshi vha hone, ho vha hu na mivhuso mihulwane ye vha Sumeria, vha Akhadia, vha Amori, vha Egipita vha ita zwithu zwinzhi na zwa vhufa vhune ra kha ḓi vhu vhona na ṋamusi. Ndi khou vha ṱuṱuwedza vha hashu, musi Mudzimu o vha tonda vha tshi khou livhuwa, kha vha lwele u vhea zwithu fhasi zwi ṅwaliwe. Vha nga zwi ṅwala vha zwi vhulunga hanefho hune vha zwi vhulunga hone. Kha vha vhulunge vhufa hoho ngauri matshelo zwi ḓo dobiwa nga muḓulu wavho, nga tshiḓuluḓulwana tshavho, vha wana hoho vhufa vhu tshi amba zwinzhi na tshifhingani tshi ḓaho. Zwino vha hashu, musi ri tshi sedza Vhaegipita, ndi ḓo amba zwithu zwiṱuku nga vhurabeli havho. Vho vha vha tshi rabela midzimu minzhi sa henevha vha Sumeria, vha Akhadia, vha Amori. Zwo ita uri na musi vha tshi sedza vhutshilo vha vhu sedze nga yeneyo nḓila. Sa tsumbo, Egipita hu tshi vhulungiwa ngauri vha na nyofho dza vhutshilo vhu ḓaho. Vho vha vha tshi ri mahosi avho na vhathu vhavho vha tshi vha vhulunga vha ḓo wana vha tshi khou dzhenisa thundu ya khosi ya muthu vhiḓani. Hezwi vha tshi khou fhaṱa dziphiramidi hedziḽa. Zwiṅwe zwine zwa khou itiwa ndi uri vha khou ṱoḓa u tsireledza khosi, tshitumbu tsha khosi. Zwino vha ḓo wana kha vhiḓa vha tshi dzhenisa misuku, vha tshi dzhenisa mbuvha, zwiḽiwa, dzimbeu, malungu a musuku. Ndi khou nyaga u amba mini? Ndi khou nyaga u amba uri tshiṅwe tshifhinga ri fanela u humbula zwavhuḓi sa vhana vha Mudzimu uri naa ri a dzhenisa musuku vhiḓani naa? Vhana vha khou tambula ngeno nnḓa, a vha na bazari, a vha khou dzhena tshikolo, mara ri khou dzhenisa thundu vhiḓani ngauri ri khou ofha. Ende ndi hafho hune vha fanela u vhona uri tshivhi tshi ita mini, tshi ri ḓisela nyofho, muvhi u khou ita mini, u khou dzhia lupfumo lwa vhana vhashu a lu dzhenisa mavuni ngauri ri khou ofha lufu. Vha wana matombo ane ra shumisa zwi tshi khou fhaṱiwa fhedzi ngauri ndi khou ṱoḓa uri muya wawe u eḓele, mara vhana vhawe na vhaḓuhulu vhawe vha tshi khou tambula musi vha tshi khou tshila vha si na tshikolo. Vhufa hashu, zwithu zwashu zwa dzhena mavuni madzuloni uri ri vhe ro ita dzi wili, na musi ndi tshi fa, na musi nda sa vhulungwa zwavhuḓi, mara vhana vhanga vha sale na lupfumo, vha bvele phanḓa, ri fhungudze black tax, ri fhungudze hezwo sa vhathu vhatswu. Egipita zwi khou vhonala, shango ḽi khou tshinyala, vhafu vha tshi khou pfuma nga thundu yo gweliwaho fhasi navho, ra litsha u pfumisa vha tshilaho. Ndi tshithu tshine nda khou takalela uri vhone vha tshi vhone, ri ambe ngatsho musi ro dzula miṱani yashu, uri a si khwine na ri tshi engedza tshelede dzashu kha dzi bazari, na musi bogisi ḽa sa vha ḽi vhonalaho, matombo a sa vha a vhonalaho, mara vhana vhashu vha vhe vho ramakwevho, vho ramabindu, vhathu vha dzisaentse nga tshelede ye ra vha vhulungela i songo dzhena mavuni. Ngavhe Mudzimu vha tshi ri farisa, vha tshi vha na riṋe. Amen.